Туннэ ӵукна Владимир Корепанов пиналъёсты Зураысь дышетсконние вуж пазикен вайиз. Нош лымшор котырын ини выль микроавтобуслэн кузёез луиз ни. Водитель нырысь ик пиналъёслы чаклам пукон интыосты но кышкытлыклэсь утиськон тӥрлыкез эскериз. Бӧрысь гинэ аслэсьтыз интызэ чаклаз. Дунъетэз вылӥ. Владимир Корепанов сямен ик, туннэ шумпотэмзэс уг вато эшшо 14 водительёс но школа кивалтӥсьёс. Киясаысь Лутохаын автобуссылы 10 ар тырмиз. Шугъяськонъёссы ӵем гинэ кылдылӥзы. Ӧсъёс сисьмемын, питранъёсты воштоно. Туннэ туж шумпотӥсько, что выль автобус басьтӥм. Ми нуллӥськом 36 пиналпи, куинь, ой, ньыль гуртысь: Лутоха, Сабанчино, Калашур, Дубровский, и ваньзы али тӧрозы. Та автобусъёс «Образование» йӧскалык ӵектос улсын басьтэмын. Гуртысь дышетсконни понна выль техника — со нылпиослэн сюрес вылын кышкыттэмлыко мынон-ветлонзы но коньдонзэс шыръян но луэ. Уго вужезлы трослы уногес эстӥськон но кулэ луиз, выльдыны но уксё кошкиз. Автобусъёсты тужгес кулэяськись школаосы люкылӥзы. Там, где назрела особая необходимость, иногда бывает так, что необходимо разработать новый школьный маршрут, а по сравнению с прошлым годом у нас их увеличилось на 18. То есть потребность эта, она не убывает. Матысь дыре шаерамы эшшо вить автобусъёс вуозы на, соос но ёросъёсысь дышетсконниосы кошкозы. Вероника Ваулина, Наталья Байгозина, «Иворъёс».